Уе зӕр хорз, хабӕрттӕ комкоммӕ эфиры студийы Гукаты Иринӕмӕ цыбырӕй нӕ равдысты. Террористон ӕмӕ экстремистон фӕзындтӕ ма руадзыныл бӕрӕгбӕтты рӕстӕг ӕрныхас кодтой хицауады хӕдзары терроризмы ныхмӕ къамисы ӕмӕ оперативон штабы кӕронбӕттӕн ӕмбырд амыдта Сергей Меняйло. Ӕдасдзинады фарстаты тыххӕй бӕлвырддӕр чысыл фӕстӕдӕр. Социалон проект «Лесотерапия для каждого» хӕст кӕнынц Дзӕуджыхъӕуы йӕ фӕлгӕты парчы фӕзынд коляскӕтӕ. Сӕ бон сӕ спайда кӕнын у йе нӕниздзинад хъыгдӕрд кӕмӕн уыцы адӕмӕн тезгъо кӕнынмӕ бӕлвырддӕр хӕрзаудӕн мадзалы тыххӕй радзурдзыстӕм. Пайдайаг хъуыддаг Магкаты Олег ӕрӕджы рыздӕхт сӕрмагонд ӕфсӕддон операцийы бынатӕй баййӕфта уӕззау цӕфтӕ ӕмӕ йын фӕстӕмӕ ацӕуын нал бантыст. Ууыл йӕ архайд нӕ баурӕдта, ныр иумӕ цы лӕппутимӕ хӕцыд, уыдонӕн ӕххуыс кӕны Ирыстоны уӕвгӕйӕ. Терроризмы ныхмӕ къамисы ӕмӕ оперативон штабы кӕронбӕттӕны ӕмбырд ацыд Сергей Меняйлойы разамындӕй. Ӕмбырды ныхас цыд Ног азы ӕмӕ Цыппурсы бӕрӕгбӕтты, уыимӕ ма фидӕн аз бӕстӕйы президенты ӕвзӕрстыты рӕстӕг террористон ӕмӕ экстремистон фӕзындтӕ ма руадзыныл. Ӕвзарӕн участокты ӕддӕрдыгӕй хъӕуы видеоцӕстдарды системӕтӕ сӕвӕрын, сӕ алфамбылай та сифтонг кӕнын рухсы прибортӕй. Хӕстӕгдӕр бӕрӕгбӕтты пъӕлицӕйы хайӕдты куыст раивдзысты карздӕр фӕткмӕ. Ӕвзӕрстыты рӕстӕг дзуапдӕттӕг ведомствоты архайды фӕдыл бакусдзысты сӕрмагонд пъланыл, кӕцы ныффидар кӕндзысты Центрон ӕвзарӕн къамис ӕмӕ ӕнӕнхъӕлӕджы уавӕрты министрадӕй разыйы дзуапп райсгӕйӕ. Ӕмбырды архайджытӕ ма ныхас кодтой терроризмы ныхмӕ къамисы ацы афӕдзы куыстыл. Фылдӕр объектты зынгӕ фӕуӕлдӕр терроризмы ныхмӕ хъахъхъӕнынад, хорз бӕрӕггӕнӕнтӕ ис техникон ифтонгады дӕр. Дзӕуджыхъӕуы байгом бинонтӕн бирӕвӕрсыг центр Цӕгат Кавказы у фыццаг ахӕм. Кадджын мадзал архайдта республикӕйы сӕргълӕууӕг Сергей Меняйло. Центры сӕйраг нысан у сабитимӕ бинонтӕн ӕмткӕй социалон къабазы фарстаты фӕдыл лӕггад кӕнын. Ныр ныййарджытӕ ӕппӕт хъуыддӕгтӕ дӕр ӕххӕст кӕндзысты уыцы иу бынаты, се хсӕн психологон, юридикон консультацитӕ. Сергей Меняйло куыд фӕнысан кодта, афтӕмӕй ацы центры хъуамӕ ӕппӕт уавӕртӕ дӕр арӕзт ӕрцӕуа. У нас такого центра не было. Вот. То, что Минтруда социальной защиты вот, и там органы власти этим занимались. Да, и это очень правильная такая история, потому что людям нужна поддержка, людям нужна помощь в этом вопросе. Да сократить вот эту беготню, да и сократить количество бумаг, которые человек должен собрать. Тем более сегодня цифровизация есть, сегодня есть там все необходимое для того, чтобы нажал, человек пришел, нажали кнопку, все высветилось по нему. И оказали ему ту услугу, которую ему должны оказать. Но самое главное – дети. Дети, да, семьи с этими детьми. Все. Се ппӕтӕн дӕр ӕмхуызон фадӕттӕ социалон проект «Лесотерапия для каждого» фӕлгӕты йе нӕниздзинад хъыгдӕрд кӕмӕн у, уыцы адӕмӕн ныр сӕ бон уыдзӕн иннӕты ӕмрӕнхъ тезгъо кӕнын, уыимӕ цыфӕнды боныхъӕды дӕр. Проекты руаджы парчы фӕзынд коляскӕтӕ, сӕ нымӕц ма фӕфылдӕр уыдзӕн дыууыны онг. Бирӕтӕн ӕрвылбоны царды хуымӕтӕг хъуыддӕгтӕ цы сты, уыдон бирӕтӕн сты бӕллиц. Ныр алы бон ӕмӕ цыфӕнды боныхъӕды дӕр тезгъо кӕныны фадат се ппӕтӕн дӕр уыдзӕн. Уый тыххӕй парчы сӕрмагондӕй фӕзынд коляскӕтӕ. Бынаты сӕ райсӕн уыдзӕн лӕвар, сты ӕнцонвадат, ирд ӕмӕ уый хуымӕтӕджы нӕу. Мрачный черный цвет, он отталкивает, и не каждый человек хочет садиться в это кресло. Я сама, как пассажир инвалидного кресла, с нехотью садилась в это кресло. А в оранжевые кресла они такие добрые, позитивные, и нет вот этого чувства отторжения. Наша целевая аудитория – это люди преклонного возраста. Также это тяжело беременные женщины, у которых, как у меня, была тяжелая беременность. Это особенные детки. И также это наша основная целевая аудитория, это ветераны, СВО, которые получили демобилизацию, инвалидизацию, которые вернулись в зоны боевых действий и находятся на реабилитации. Социалон проект «Лесотерапия для каждого»-йы райрӕзтыл кусынц афӕдз. Йӕ саразыны хъӕппӕрис та фӕзынд, сӕхиуыл уавӕр чи банкъардта, уыдон. Тотраты Лианӕ цалдӕр мӕйы коляскӕйы бадт. Уӕд йӕхицӕн снысан кодта, ӕрвылбоны царды алы уавӕртӕ хъуамӕ алкӕмӕн дӕр уой. Ныридӕгӕн проекты бирӕтӕ бацархайдтой, се ппӕтмӕ дӕр ӕвзӕры ӕхсызгон ӕнкъарӕнтӕ. Тынг дзӕбӕх у мӕ носы дзӕбӕх хъуыддаг, мӕнӕ сӕррыстой мӕ Ирыстони мидӕг бирӕ адӕми кӕдонӕн сӕ бон цӕуын нӕу. Ардӕм ӕрбакӕнджысты мӕ ами цӕуджысты сӕ коляскӕтыл, кулӕтти кӕнджысты. Ме мбӕлттӕй мӕн йӕ мадимӕ уже чидӕр уыди мӕ йӕ зӕрдӕмӕ тынг фӕцыди. Ам агулӕйттӕ кодтой. Проект гом кӕныны мадзалы уыд кадджын уазджытӕ дӕр. Вице-премьер Платы Альбина куыд фӕнысан кодта, афтӕмӕй ацы проект тынг хорз ӕрхъуыды у. Разӕнгард кӕны хорз хъуыддӕгтӕ кӕнынмӕ, йӕ аразджытӕн йӕ зӕрдӕ загъта ноджы фылдӕр ӕнтыстдзинӕдтӕ. Чудесный повод сказать Лене огромное спасибо за реализацию проекта. И самое главное, нашим жителям, у которых есть огромное желание подышать воздухом, пройтись по нашему замечательному парку. И не имеющим такой возможности, вот так удобно разместиться, выпить водички, укрыться пледиком, да, и под зонтиком прогуляться в любую погоду. Поэтому это замечательное сегодняшнее событие. И я очень рада, что у нас такой дополнительный еще один объект. Фидӕны ма фӕнд кӕнынц тезгъогӕнӕн креслотӕ фӕфылдӕр кӕнын. Уыдзысты 20. Проекты автортӕ дарддӕр дӕр йӕ райрӕзтыл архайдзысты. Уый тыххӕй ныридӕгӕн гранттӕ райсынмӕ цалдӕр курдиаты балӕвӕрдтой. Уазиты Зӕлинӕ, Томайты Алана, Суанты Алан, Ирыстоны хабӕрттӕ. Сабийӕ фӕстӕмӕ йӕ фӕндыд ӕфсӕддон суӕвын ӕмӕ йын бантыст. Николай Николаенко сӕрмагонд ӕфсӕддон операцийы архайдта йӕ фыццаг бонтӕй. Пермы ӕфсӕддон институты рауагъдон йӕ цард радта йӕ фыдыбӕстӕйы сӕраппонд. Абон сӕ хъайтары номыл Дзӕуджыхъӕуы 46-ӕм скъолайы байгом кодтой мемориалон фӕйнӕг. Хӕларзӕрдӕ, хӕрзӕгъдау ӕмӕ ӕнӕхин. Уарзта рӕстдзинад ӕмӕ йӕ иннӕтӕй дӕр домдта. Йӕхицӕй лӕмӕгъдӕры ницы хуызы бафхӕрдтаид. Адӕймаджы фарсмӕ-иу зын сахат чи ӕрбалӕууыдаид, ахӕм уыд Николай Николаенко. Йӕ уарзон скъолайы фӕахуыр кодта 11 азы. Абон мадзалы уазджытӕн, ахуырдзаутӕн, ахуыргӕнджытӕн сӕ цӕстысыг зын бауромӕн у. Сӕ зӕрдӕтӕ нырхӕндӕг сты, ӕмдзырд кӕнынц, ӕгӕр раджы ахицӕн цардӕй, зӕгъгӕ. Ацы стыр хъӕдгом никуы байгас уыдзӕн, ӕрмӕст ма сын баззад сӕ хъайтары мысын. Я всегда на уроках. Ӕз сывӕллӕттӕн афтӕ фӕдзурын, уӕ бон математикӕ, уырыссаг ӕвзаг, географи бӕстонӕй зонын нӕу, фӕлӕ хъуамӕ ӕххӕст уат адӕймаджы хуыздӕр миниуджытӕй. Уый ахсджиаг у. Ахуыргӕнӕджы, къласы разамонӕджы сӕйраг хӕс у сабитӕй хорз фӕсивӕд схъомыл кӕнын. Коля хорз миниуджытӕй ӕххӕст уыд. Мӕнӕ йын ныр дӕр йӕ къаммӕ куы бакӕсат, уӕддӕр мидбылты худы, ӕмӕ алкӕддӕр афтӕ уыд. Николайы ӕфсӕддон суӕвын сабийӕ фӕстӕмӕ фӕндыд. Ахуыр кӕнынмӕ бацыд Пермы ӕфсӕддон институтмӕ, техникон факультетмӕ. Йӕ цард снывонд кодта йӕ райгуырӕн бӕстӕйӕн. Сӕрмагонд ӕфсӕддон операци куы райдыдта, уӕд ацыд фыццӕгтимӕ. Фӕстаг мӕйты Ӕдасдзинады федералон службӕйы разамынды капитан хъахъхъӕдта Запорожьейы город Энергодары атомон станцӕ. Фӕмард ӕфсӕддон хӕслӕвӕрд ӕххӕстгӕнгӕйӕ, цыдис ыл ӕрмӕст 19 азы. Я работал в воинской части, и он приходил и вешал на себя автомат, я просил разряженный. Даже ему тяжело было, но мечтал об этом. Во время обучения в школе он посещал спортивные секции, таэквондо и другие, рукопашный бой, готовил себя для поступления в военное училище. Ӕхсарджын ӕмӕ хъӕбатыр хӕстон. Ам ын йе сгуыхтдзинӕдтӕ никуы ферох кӕндзысты. Йӕ хъайтардзинад кӕстӕртӕй рох никуы уыдзӕн. Йӕ номӕн ын фӕлтӕрӕй-фӕлтӕрмӕ кад кӕндзысты. Николай Николаенко йӕ амӕлӕты фӕстӕ хорзӕхгонд у Суворовы номыл майданӕй. Уазиты Зӕлинӕ, Калманты Зӕлинӕ, Гӕджиты Георгий, Ирыстоны хабӕрттӕ. Адӕймаджы фарсмӕ балӕууын, ӕмбӕлгӕ ӕххуыс ын бакӕнын, уыимӕ ма йын дзыхы ныхасӕй ныфсытӕ бавӕрын. Нӕ дарддӕры ӕрмӕджы хъайтар Магкӕты Олег архайдта сӕрмагонд ӕфсӕддон операцийы, йӕхи бафӕндыд, ацыд бархионӕй. Уӕззау цӕфы фӕстӕ тохы быдырмӕ йӕ бон ацӕуын нал бацис, фӕлӕ йӕ ӕфсӕддон хӕлӕрттӕн дарддӕр кӕй ӕххуыс кӕндзӕн, уый йӕхицӕн хъӕддыхӕй сфӕнд кодта. Ныртӕккӕ минӕхсӕн къорды раздӕры командир Фыдыбӕстӕ хъахъхъӕнджыты фонды кусы социалон координаторӕй. Йӕхӕдӕг куыд зӕгъы, афтӕмӕй йын йӕ ӕфсӕддон фӕлтӕрддзинад куысты ӕххуыс у. Бӕлвырддӕр нӕ дарддӕры ӕрмӕджы. 23 января меня как ранило. Госпиталь. Уыцы минутты йӕм афтӕ каст, ӕмӕ йӕ цард фӕцис. Магкаты Олег мӕлӕты къухтӕй тыххӕй аирвӕзт. Йӕ тӕккӕ цур сармадзан схӕцыд, нӕлгоймаг уӕззау цӕфтӕ фӕцис, ӕвӕстиатӕй йӕ фӕхӕццӕ кодтой госпитальмӕ. Уӕззау операци ӕмӕ дӕргъвӕтинджын реабилитаци. Ныртӕккӕ йӕ ӕнӕниздзинад фӕхъӕддыхдӕр. Авд мӕймӕ сӕрмагонд ӕфсӕддон операцийы уӕвгӕйӕ, Магкаты Олег бирӕ зындзинӕдтӕ бавзӕрста. Йӕ цӕстыты цур-иу фӕмард сты йӕ ӕфсӕддон хӕлӕрттӕ, фӕлӕ йӕ фидарӕй зыдта, алцыдӕр йӕ фыдыбӕстӕйы сӕраппонд кӕй кӕны. Скучаете по батальону? Конечно, скучаю. Очень. Там сроднились друзья. Это даже больше скажу, не друзья, а мы как братья там так сроднились. Йӕ цардӕй ӕфсадимӕ сбӕттын фӕндыд сабийӕ фӕстӕмӕ. 11 азы службӕ кодта Таджикистаны, фараст азы та фӕкуыста пъӕлицӕйы. Уый фӕстӕ райдыдта сӕрмагонд ӕфсӕддон операци ӕмӕ фронтмӕ бархионӕй ацыд. Ӕфсӕддон операцийы бынаты Олег уыд йӕ фыццаг бонтӕй фӕстӕмӕ. Уӕд сарӕзтой батальон «Шторм Осетия» дӕр. Уӕззау цӕфты фӕстӕ йӕ службӕмӕ нал истой, фӕлӕ уӕддӕр тырныдта фронтмӕ. Фӕндыд ӕй йӕ ӕфсӕддон ӕмбӕлттӕм. Уыдонӕй иуварс ӕрлӕууын йӕ зӕрдӕ нӕ куымдта. Я хотел обратно, очень большое желание было вернуться обратно. Но в Ростов ездил, там мне сказали, что все, отвоевался по состоянию здоровья, не проходишь. Уӕд Олегӕн куысты бынаты ссардтой Фыдыбӕстӕ хъахъхъӕнджытӕ фонды. Ныр Шторм Осетияйы батальоны минӕхсӕн къорды раздӕры командир у Алагиры районы социалон координатор. Ныр ӕххуыс кӕны сӕрмагонд ӕфсӕддон операцийӕ чи сыздӕхт, уыдонӕн. Алкӕддӕр цӕттӕ у баххуыс кӕнынмӕ. Ӕфсӕддонты йӕхимӕ гӕсгӕ хорз ӕмбары. Когда они узнают, что я тоже участник СВО, был раненый, они идут на контакт лучше. Общаемся, они более раскрепощенно уже начинают говорить о своих проблемах каких-то. Это очень сильно. Алы цау, алы хъысмӕт дӕр йӕ зӕрдӕмӕ хӕстӕг исы. Уый ӕнцон нӕу, дӕ уд фӕсивӕдыл куы рисса, уӕд хиуыл фӕхӕцын зын у. Цыппар мӕймӕ Олег баххуыс кодта дӕсгай адӕмӕн. Йӕ зӕрдыл ӕрлӕууыд йӕ хъӕбулы хъӕбул сӕрмагонд ӕфсӕддон операци кӕмӕн уыд, уыцы сылгоймагӕн курдиатимӕ куы рбацыд, уый. Йӕ бон ӕй ссарын нӕ уыд. Уӕд Олег сӕрмагонд курдиат арвыста Хъахъхъӕнынады министрадмӕ. Рабӕрӕг, лӕппу ӕбӕрӕгӕй сӕфтыл нымад кӕй у, уый. Ну, тогда ну, она с Майрамадага, мы приехали с социальными работниками КЦСОНа. В Майрамадак приехали к этой бабушке, поговорили, я объяснил все, что данный человек, данный военнослужащий находится пропавший без вести. Вот, ну, это как бы не утешило ее все равно, но теперь хоть что-то она знает. Ацы сӕрд Магкаты Олег йӕ фӕлтӕрддзинад фӕуӕлдӕр кодта Мӕскуыйы, хӕрзӕрӕджы та Пятигорскы. Кӕны алывӕрсыг ӕххуыс, се хсӕн сӕрмагонд ӕфсӕддон операцийы архайджытӕн льготӕтӕ снысан кӕныны фарстатӕ, ӕвдисӕндартӕ райсыны ӕмӕ зӕххы хӕйтты фӕдыл хъуыддӕгтӕ. Йӕхӕдӕг куыд зӕгъы, афтӕмӕй кӕд операцийы бынаты мӕнӕй ницы пайда ис, уӕддӕр сын ардыгӕй ӕххуыс кӕндзынӕн, зӕгъгӕ. Уазиты Зӕлинӕ, Калманты Зӕлинӕ, Козаты Зауыр, Ирыстоны хабӕрттӕ. Цӕгат Ирыстоны паддзахадон университеты ацыдысты Абайты Васойы номыл кӕстытӕ. Ӕрныхас кодтой ирон ӕвзаджы фарстатыл, йӕ райрӕзтыл ӕмӕ Кавказы адӕмыхӕттыты хъӕздыг культурон бынтыл. Дзырдтой ма дзырдуӕттӕ электронон хуызмӕ раивыны хъуыддагыл дӕр. Конференцийы архайдтой студенттӕ, мадӕлон ӕвзаджы ахуыргӕнджытӕ скъолатӕй ӕмӕ университетӕй. Видеобастдзинады руаджы дзы бацархайдтой Уӕрӕсейы ӕмӕ фӕсарӕнты ахуыргӕндтӕ Германийӕ, Португалийӕ, Иранӕй ӕмӕ Хуссар Ирыстонӕй. Мадзал арӕзт ӕрцӕуы афӕдз дыууӕ хатты, бабастой йӕ зындгонд ахуыргонд Абайты Васойы райгуырды 133 азы бонимӕ. Документалон кинонывты режиссертӕ ӕмӕ ӕрыгон кинематографистты сфӕлдыстадон семинар райдыдта Дзӕуджыхъӕуы республикӕмӕ ссыдысты Цӕгат Кавказы федералон зылды кинематографийы къабазы раззагдӕр эксперттӕ. Уыдон мадзалы архайджытӕн радзурдзысты сценарий аразыны къӕпхӕнты тыххӕй. Ӕртӕ боны дӕргъы ӕвдисдзысты сӕ зындгонддӕр кинонывтӕ. Уый фӕстӕ та амондзысты лекцитӕ ӕмӕ дӕсныйадӕвдисӕн ахуыртӕ профессионалон ӕхсӕнады минӕвӕрттӕ ӕркӕсдзысты кӕрӕдзийы фӕлтӕрддзинадмӕ. Бынӕттон автортӕ та равдисдзысты сӕ киноныв хип-хоп Осетия. Семинары кӕронбӕттӕн арӕзт ӕрцӕудзӕн сфӕлдыстадон изӕр, ӕрымысдзысты дзы се мкусджытӕй чи нал ис, уыдоны. Ахӕм мадзӕлттӕ арӕзт цӕуынц ӕгас бӕстӕйы дӕр Уӕрӕсейы документалон кинойы ассоциацийы ӕххуысӕй. Та традиция, которую Ныридӕгӕн цы традици ӕххӕст кӕнӕм, уый фӕтк хъуамӕ ма фехӕла. Кинематографисты цӕдисмӕ цы фӕсивӕд ӕрбацӕуы, уыдон ӕй хъуамӕ ӕмбарой нӕ фидӕн ӕмӕ регионалон къабазы райрӕзтыл кӕй архайынц. Фадат сын кӕй ис бӕстӕйы хуыздӕртӕ суӕвынӕн. Нӕ фӕсивӕд ахӕм дӕнцӕгтӕ ӕвдисынц сӕ архайды руаджы. Не хватает сейчас именно не хватает. Ныртӕккӕ нын нӕ фаг кӕны сфӕлдыстадон фембӕлдтытӕ, кӕрӕдзиимӕ ныхас кӕнын, уымӕн ӕмӕ арӕхдӕр адӕм сӕ регионты архайынц, сӕхи телеуынынады равдисынц сӕ куыстытӕ се мбӕлттӕн. Мах хӕс та у кинонывыл ӕрныхас кӕнын, равзарынӕй, цы дзы ис хорзӕй, уый фӕнысан кӕнын. Сӕдӕ лӕппуйӕ фылдӕр ӕгас Цӕгат Кавказы федералон зылдӕй ӕвзарынц сӕ тыхтӕ ӕмӕ хъӕддыхдзинад. Манежы цӕуынц кикбоксингӕй ерыстӕ, сарӕзтой сӕ Дзӕуджыхъӕуы администрацийы хъӕппӕрисӕй цӕудзысты дыууӕ боны дӕргъы. Абон уыдысты рагагъоммӕйы хӕстытӕ, финалтӕ уыдзысты райсом. Ӕрыгон спортсментӕн фадат уыдзӕн, кӕй уӕлахизтӕм бӕллынц, уыцы спортсменты архайдмӕ бакӕсынӕн. Я готовился к этим соревнованиям долго, усердно. И, ну, жду победы, ну, хочу победить, потому что призы дают, тренер рассказывал. Ну, они не титульные, просто обычные соревнования. Ребятам этого возраста нужны такие соревнования для того, чтобы подходить к профессионалам. Мы почему делаем два турнира в один день, можно сказать. Это они подерутся и увидят следующих профессионалов, чтобы им было понимание, куда им расти дальше. Нӕ равдыст кӕронмӕ ӕрхӕццӕ хорз хабӕрттӕ хъусут, ӕз та уал уын зӕгъын хӕрзизӕр.